Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor mazé de asé zibá niki Rohingya Salvation Army asé, ibá usong gorí baade de asé, Musolman beggún de asé, átiyar dóijje de party ókkol beggún uggúa ói baade, Mog bagi terrorist zibá asé, ibáre mara cúru goijjé. Íte zibá niki military gonsong Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing ore question goijjé de, sual goijjé de ki, tui naki yá de asé tor hóoror guccí Mog bagir uzu zaibi, naki nizor hókolla tíaiyé de, héndilla Musolman hátiyar dóijje de hítarar uzu tíaibi? Íte hoódde, ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပဲ. Mog bagiye de asé military loi tákai gorí baade hoikkán cóorore kobza gorí faijjé mottor, ziín niki Musolman minority asé, ítarare de asé zulum gora cúru goijjé. Tarare zulum gora cúru goijjé de híyanor mazé tarar hókolla buli de asé, tarar azadilla buli de asé, tará yó hátiyar dóri tíaiyé de. Abar íte táki gorí hoódde, Rohingya Salvation Army hoódde híbaye Mog bagire de asé maredde híyanor mazé honó ar de asé honó ekkán kanunor mazé, honó international law or mazé Rohingya Salvation Army hoódde íbare fighting gorí no faribó. Kanun yá sóiyi, íte zedún hotá hoiyé beggún logically hotá hoiyé de. Rohingya Salvation Army zibá asé híbaye Mog bagire wafes tákai goronor mazé honó uggúa maincé tarare fight di no faribó, hosúri di no faribó. Kiyólla hosúri di no faribó de? Mog bagi terrorist zibá asé, ibá yó dahait. Íte de asé sur. Mog bagi zibá asé, híba de asé sur. Surore dahaite mare debo. Ta bóta híka aiyé de. Tará honó Rohingya Salvation Army hoódde híbaye honó military sorhar loi zai de honó tákai goredde no, tarare de asé nenga tega ubor dile de asé aiyé yu goríbolla honó ekkán kessú nai. Mog bagi zibá terrorist asé, híbare ítara maredde. Kiyólla maredde? Musolman ziín niki lunezu asé, tarare de asé Mog bagi ókkole kanuni hélaf zulum ókkol goijjé de híyanor hókot mazé de asé awaz tuillé de ítara. Yá de asé Mog bagire maredde híyanor mazé Min Aung Hlaing ore hoódde de asé tui naki Mog bagir hé sairot tui tíaibi, ar no Musolman hátiyar dóijje de hítarar hé sairot tui tíaibi. Ekkán híyan question foida óiye de. Ere de asé ekkán dhoóñr ekkán politic ki goijjé hoilé, ín onora ziín niki nengeri politic loi gúrodde báiyain ókkol asé, ítara beggún buzí faribó. Ar ziín niki Bormar politic adde Bormar hotábattirire de asé nali no goródde, héndilla añára Rohingyar báiyaindor bútotti de asé ítara toroju ba hom táibo. Ítara uorottókkar Mog ziín niki asé, iíne de asé Rohingyar MP ókkolore buzí cúru gorí loi, tará de asé mane ki dúk hagalai di, Bormare dúk hagalai di baade de asé, ítara Bormar átot loi Rohingyare de asé ki goijjé, clear operation salabái. Ziín niki 2012 mazé genocide gorá cúru goijjé, beggún Moge goijjé de. No buzó? Toi hín Bormaye tar no fa. Bormaye zehón tar no fa, yá zehón Bormare wafes táik gorér, hétun baade de asé, zaura hám mariba né hoóde Mog mariba. Agottún Mog mara foribó. Toi baade zaura hám fice maijjó, héen hoiyé de Moge zaga, Bormaye zaga buni alai. မြွေပွေးကို အရင်သိမ်းမလား၊ ရခိုင်ကို အရင်သိမ်းမလား။ ရခိုင်ကို အရင်သိမ်းရမှာ hoóde. Ítara zaga buni alai de. Ítara yara uttúr de zaga buni íba asé. Ar añí de asé lamba de asé nozor gorí de kiyólla, yíanor hákikot ki hoité saidé, yíanore de asé añí cín ling goittó aiccí de. Yíanor hákikot, ziín niki Musolman hátiyar dóijje asé, hátiyar dóijje de asé, hítara tarár hókolla buli de asé, Mog bagi loi tákai gorédde kiyólla. Mog bagi kessú thaim de asé, kessú thaim de asé, military re sárai baade de asé, azadi faiyé thaim híba mazé asé, ekná gorí hóñc faiyé thaim híba mazé, Rohingyare ki goijjé? Musolman ókkolore zulum gorá cúru goijjé. Ítara zulumor hélaf awaz tuillé de. Kintu ítara sorhar loi lorai gorédde no, ítarare íba logically, ítara surore dahaite maredde. Itará bade dihanor mazé honókkan kanunor mazé itaráre aró iyó goríbar nái. Yiánor mazé Min Aung Hlaing ore sual goijjé dé, tui naki tor hóoror guccí Mog bagir uzu zaibi, ar no de asé tui Musolman hátiyar dóijje ítarar uzu tíyabi. Toi yián ekká sual foida óiye dé. Toi itará bout lamba gorí hoiyé, main hakikot hotá óilde híyan. Montor Rohingya Salvation Army hoó de íbaye zaga bo zaga Mog ókkolore kutta mara marer, endilla marer, zendilla mairor duara Mogottí zindigi bosór sebok óibo de héndilla uggwá sebok de asé Rohingya Salvation Army ye dedde, incállah, biiznillah, yián añára account ot pouthók. Hás gorí de asé añára ekkán hotá bicí important gorí de asé jankari dito mone hoó de ki, Rohingya Salvation Army hoó de híba, itará de asé yar agottún Mog bagi loi, military loi zin maramari goijjé time híbar mazé kessú añára Rohingya báiyain de asé ki goijjé, Rohingya Salvation Army re de asé elzam ókkol diyé de asé. Tuáñra larái kella no gorór, tuáñra larái kella no gorór. Tóile larái kiyólla no gorór de híyan de asé, cúndor gorí clear gorí diyé. Yar agottí clear gorí diyé de asé, yíaye clear gorí diyé kiyólla. Larái uggwá ducmon loi ar uggwá ducmon loi de thék gorí de time híbar mazé ducmon honnúaye de asé, hoikká zub der, nizor koumore de asé, hone estemal gorér, nizor koumore de asé, hone de asé, onniyai gorér. Yián de asé añárattún sóiyi sóiyi hákikot ducmon honnúa de híyanore añárattún reci goríbolla ekkán time laiggé. Sóiyi hákikot ducmon, Rohingyar ducmon honnúa de híyan, tará dinir ducmonor torfóttun de asé, zibá niki larái goijjé, time híbar mazé de asé, Rohingyar hákiki ducmon honnúa de híyan foi. Rohingyar hákiki ducmon óilde Mog. Tóile yar agottún de asé Mogore kiyólla no mare, Mog bagire yar agottú kiyólla no mare. Sirif bana military target or mazé accíl Rohingya Salvation Army hoó de íba. Military ttí takot accíl de hétolla buli tará takotore estemal gorí bade Rohingyare genocide gora cúru goijjé de, military zoriya Moge genocide gorí faijjé de. Yiánolla buli sirif military target or mazé be Rohingya Salvation Army hoó de íba accíl de. Ehónor time or mazé 2023 or mazé de asé ze uggwá niki Rohingya Salvation Army loi héndilla de asé military loi Mog bagi loi tinúa Arkanor zobinor mazé de asé táki bade larái estemal goijjé de time híbar mazé Rohingya Salvation Army de asé larái ki no goré, cúru no goré. Kintu ki goijjé de, hálot ókkol saiyé de. Yá zehón military de asé, híyanor mazé de asé, lami zaigói bade de asé, Mogor átor mazé zehón kobza, Moge zehón kobza gorí faijjé, Moge ebela de asé, minority ókkolore de asé, ki gorédde híyanore de asé, tumtai gora faijjé. Te yá Moge zehón zulum gora cúru goijjé de yá sóge dikké, ebela Mogolla buli ki fura jihad elan gorí di félaiye. Tuáñra Mog, o Mog tái faribá de ze Mog niki yar agor furan Mog, zin Arkanor bacinda asé, imbe tái faribá de, beggúnore añára saf gorí felaiyum. Clear, zedin de clear goijjé, aijja de clear goijjé, hailla rati mara cúru gorér de onora sóge dikor. Iín hono hoibure hoidde no. Iín aijjó de ki Rohingya Salvation Army target or mazé asó, iín báiyain iínore iín cín cín leni hoó foredde. Yían Nagpur de asé, zekkán niki Mog bagir taise khéng asé, yíanor mazé de asé beca beci larái ókkol goijjé. Yíanor mazé beca beci Mog ókkol moijjé edde gáil óiye asé. Goto foruwa de asé 1 taríkor din cúru gorí 2 tarík ófan foijjonto maramari goijjé. 80 zonor uore Mog jahannamot di félaiye. Aró beci beci daira fai diya asé. Endilla dinottí dine, dinottí dine kafer ókkolore de asé héndilla jahannamot dedde onora sóge dikor. Toi ehón Mog adde Bormar dilor mazé ki, ehón social media mazé running gorédde héndilla hóbor battir ókkol onora dikor. Mog adde Bormar dilor mazé soktok sáte de asé héndilla uggwá hóf óigiyoi ki, Musolman hoó de híba de asé etokkal larái no goré de, kintu de asé mani ki, tarár uore zulum hodún aiccé hoddé yíanore bordac goijjé de. Ehón time ot tará thík ain no goríbo, tará yían de asé yían tará, tarár hókore tará loibolla de asé ki goríbo, kucíc goríbo. Ere Mog bagittí de asé ful cúba asé de ki, military de asé mani ki, Rohingya Salvation Army re de asé mani ki, top heng gorer, itará yíanolla faredde. Kintu hálek no. Military ye faile Rohingya Salvation Army re agottá Mogor agottá zai felibo. Kiyólla? Mogore zeddúr niki tará no dóra, Rohingya Salvation Army re heddúr tará dóra. Kiyólla? Musolman cóhid óile de asé, tarár tí jonnot. Tará musolman cóhid hoó de hínore tará no dóra. Mora hoó de hínore musolmanore de asé, musolmane ki no gore? No dóra. Toi Mogottún de asé ehón, foila Moge de asé ki goijjé? Ziín niki ARSO r manúic asé, híinore estemal gorá bái baade de asé, ARSO r maincór bol loi de asé ki Rohingya Salvation Army re de asé tará fufíya gorí faribó, héndilla sóppon loi fori táikke. Kiyólla fori táikke de, héndilla Dil Mahamudor fati hoilé hoó, héndilla ARSO r manúic loi, héndilla de asé Triple X códori ókkol goijjé thaim híbar mazé, tará de asé ARSO r maincé Mog bagire abbi awa miyalon cák ókkol di raikké de hondilla, tuáñrattú hín sinta gorá no foribó. Tuáñrar dahottí maille, añárar dahottí maille Rohingya Salvation Army añzi zaibi. Héndilla hoói eddún de asé tará Mog bagire báil ókkol héndilla de asé cokkoron mazé félai raikké de asé. Toi ehónor thaimor mazé de asé Moge zehón ar, ARSO re de asé mani ki Moge zehón bemani gorí félaiye, ar itará honó rasta no dekí baade ar koum beggún uggúa ói zaigói héndilla hoói eddún de asé, héndilla uggúa ói bolla de asé, kucíc gorédde asé, aijjó uggúa óiye de híyan añára important 100% mani loi no farir. Kiyólla? Hoó loi sain no goré, gorá loi sain goré de, héndilla hotá asé, gabung asé. Toi ya zehón musolman beggún uggúa ói baade de asé, itará thék gorér hoói eddún, tarár gín tará ezahar gorér. Toi yíanor mazé de asé tará bicí súreng gorér, Arkanor mazé larái bicí dhoóñr óibo de yíanor de asé mani ki súreng gorér. Toi Mog ókkole de asé mani báfer Rohingya Salvation Army re. Toi yíanor mazé de asé añárattún beca bicí dua gorón za. Ar añárattún de asé faille ze zeddúr fare heddúr thénan zelo top heng gorón za añárar army ibáre. Aijja ze Rohingya Salvation Army no tákito, añárar koumore de asé rasta rasta rape goittó. Rasta rasta de asé mari félto, no dóraito. Toi yián ekkán Allar rahámot, Rohingya Salvation Army de asé oin hái, endilla de asé, thaimorore gúm no dai, thaimorore hána no hái baade, héndilla de asé nizor wothonolla buli de asé, sibidir thágonor zoriya, aijja nizor koum zettaran fare hettaran de asé, Arkanor zobinor mazé de asé, mani ki nam buli, añárattú uggúa army asé buli hé eddún, miyolon cá asé. Aró hóboror mazé, Borma ite hóboror mazé, aró hotár mazé hoódde ki, Mog bagittún aró Rohingya Salvation Army re yunci bicí gorér Arkanor maincé. Mog bagittún aró Rohingya Salvation Army re de asé biccác bicí gorér, yunci bicí gorér. Héndilla hoói eddún declare goijjé de asé. Toi torfóttún discuss eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.